Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in qala fa in qulta mongko lamun ngucap sira fa in qulta mongko lamun ngucap sira fama yab'asuni alal uzlati anin nas fama mongko utawi apa ta suwiji-wiji ya ba'asu iku nggelemake apa mani ing ingsun alal uzlati ing atase uzlah ing atase diweni anin nasi saking manusa wat tafarrudi lan ngijeni wa yuhayyinu lan gampangake apa ma alaya ing atase ingsun dalika ing mengkono-mengkono uzlah lan tafarrud. Nek kowe takok, jika kamu bertanya apa yang mendorong tadi sesuatu, apa yang mendorong saya menjadi orang yang mampu beruzlah, orang yang mampu tafarrud, gampangannya orang yang tidak merasa nyaman berkumpul dengan orang, jagung dengan orang. Ini apa yang mendorong? Jadi orang itu nek wis nyaman jagung karo wong, ya akeh dosane, iku bahasa sing paling kasar. Kecuali dalam konteks kebaikan. Nah, itu kan sulit untuk dikendalikan. Yang kedua, wa yuhayyinu ay wa ma yuhayyinu, dan apa yang memudahkan saya untuk melakukan uzlah. Pertama, apa yang mendorong saya untuk bisa uzlah. Yang kedua, apa yang memudahkan saya untuk beruzlah. Jadi selain yang paling mudah begini, piye carane, bagaimana caranya saya ini nyaman sendiri. Kecuali kemarin ya dalam konteks menyebar kebaikan. Jadi piye kan orang kan gini, orang itu kadang-kadang tidak nyaman kalau tidak dolan, kalau tidak keluar rumah bertemu dengan teman-temannya. Ini dibalik, bagaimana ketika apa yang mendorong saya untuk bisa nyaman di rumah saja, apalagi masa sekarang ini ya, di rumah saja, kecuali dalam kebaikan. Dan apa yang bisa membuat saya mudah melakukannya. Nek sampean bertanya seperti itu, fa'lam becek weruwa sira annalladzi sak temene suwiji-wiji yuhawwinu kang gampangake, kang mempermudah sop apa alladzi alaika ing atase sira dalika ing ika uzlah lan tafarrud salah satu umurin iku ana telu pira-pira perkara. Maksudnya ini perlu digarisbawahi, yang mempermudah kita tidak kongko-kongko, tidak kumpul-kumpul tanpa manfaat. Ini apa caranya? Ini bahasa kita yang mudah kita tangkap. Mungkin ya, mungkin kalau dalam konteks anak-anak pondok di pesantren kan ada orang yang seneng melek dalu tapi hanya sekedar jagung-jagung. Angger bengi kongko-kongko jagung-jagung. Misalkan karo nggodhog mie, karo tuku mie, karo ngopi, tapi dia dalam konteks tanpa manfaat. Nah, atau kalau di luar cah nom-nom, apalagi wis tidak bersekolah, tidak belajar, tidak baca Quran, enggak cuma nunggu bar isya, bar maghrib pun dia akan keluar ke rumah temannya, bawa
Tuhan yang kedua, bawa HP kemana-mana. Nah, bagaimana kita bisa menghindari itu? Jadi ini tidak membicarakan lu kumpul dengan teman-teman dosa, Pak. Tidak. Sing dosa itu nek wis kumpul terus rasan itu dosa. Nek kumpul dengan teman-teman tidak. Tetapi bagaimana kamu bisa memilih sesuatu yang bisa menyelamatkan. Jadi antara kamu di rumah saja dengan kongko-kongko dengan temanmu, itu mesti luwih selamat di rumah. Maksudnya begitu. Terus, wah berat ya Pak. Nah, bagaimana caranya? Ada 3 alamat, ada 3 kondisi yang kita lakukan sehingga kita itu mudah untuk tidak keluar rumah hanya sekedar untuk kongko-kongko. Ya, nek barang apa silahkan keluar, itu berat. Misalkan kayak di Bulek kan ya, ini ada pengajian dialogis ini di Masjid Bulek, rasanya ya abut apa mangkat, waduh. Padahal masjid kene ya memang ada, tapi engko anu dangdut cilik-cilikan ono jenenge wonge wayu-ayu, ya teko. Nek teko langsung etoke wah ya liwat. Wah iya, cocok nawe karo delik-delik. Padahal grimis, awake ya rada ra kepenak, sirahe ya ngeluh, tapi ditekani. Atau ketemu dengan temannya, ngopi-ngopi di warung kopi misalkan. Tujuannya apa toh? Jenuh Pak, di omah terus. Lah ke tau di omah wong bedina, metu bedina kongko-kongko kok jenuh, sing jenuh jane malah keluar. Nah, wong sing hebat ya wong sing ancen wis kuat seperti sampean kok kuat tengok-tengok di rumah itu yang hebat. Ya, kuat tengok-tengok di pondok itu yang hebat. Tapi tidak membuat kongko-kongko baru. Gue gak metu teko pondok tapi membuat kelompok-kelompok diskusi yang tidak berguna. Ya padha ae, sama saja. Ya jagong ala kadarnya, berhelo sapa piye. So Desember mulai ya wah nek kene ora kuat tau. Ya monggo ayo muncak ya, ayo. Nah, corona ya brai. Corona hilang-hilang misalkan. Hanya sekedar sapa hello, tapi enggak setiap malam. Kemudian kita berbicara 2-3 orang, membuat kelompok kecil atau 5 orang, terus membicarakan masa depan. Yang masa depan tidak secara keilmuan, tapi masalah perbujuan. Sing kene sing macem sapa durung ana sing macem ya Kang Maman, Kang Habib. Kang Habib durung ya Kang Maman, Mbak Uun wis loro tok, liyane durung. Ya. Tapi aku wis dijudukno Pak. Judukno sapa lah. Ya. Dijudukna itu belum tentu. Mbah nek kene ana kadang kan biasane cah itu meneng-meneng wis dijudukna. Wong aku ora ya ana ya ene. Ora ana dijudukna ora ana. Judukna wis tuwa-tuwa. Ya karena itu memang cobane cah mondok. Ya, jangan bicara masa depan tentang sesuatu yang jauh di luar nalar kita karena kamu ini masa-masa keemasan. Otakmu durung 28 masih lancar jaya. Nah, kalau saya kan karo kue galapan ngapalan ya jelas kalah. Usia saya sudah. Nah, makanya itu dia. Apa itu telu yang membuat kita betah di rumah atau betah tidak jagong dengan teman ketika kita satu pesantren? Ahaduha utawi salah sijine salah satu umurin istighraku awqatika iku ngentekaken pira-pira wektune sira fil ibadati ing dalem ibadah. Nah iki ya abot ya. Sampean di rumah dalam kondisi seperti sekarang ini utawa anak-anak pondok yang masih di rumah yang belum sampai di sini yang zonanya masih merah. Nyatanya minggu kemarin kita coba, silahkan datang ke pondok setelah karantina 7 hari tapi dengan kejujuran sing rene mbek loro. Padahal jane akeh. Ning karena saking jujure gak wani rene. Kenapa? Ya karena dia tidak bisa di rumah. Tak sumpah aku tenan apa ora kowe. Ini demi keselamatan bersama akhirnya mundur dengan tidak hormat. Hormat nanti wong urung ketemu. Ya kan? Karena apa? Karena ini lebih baik.
Iya. Nah sekarang kamu mau sekolah, tidak sekolah ya harus karantina 7 hari di rumah. Nanti tambah 7 hari di pondok. Biar apa? Biar melatih ini, wah butuh pondok omah jebule. Ah, iya. Nah cah wedok ya terpaksa di rumah. Ya, utawa memang dia sudah dari awal di rumah. Asal HP-nya berkuota, itu jane emeh padha wae. Kecuali untuk pembelajaran. Jadi silahkan habiskan waktumu untuk ibadah. Maca Quran, nek ora kuat mendengarkan Al-Quran. Kowe wis maca Quran sampai kesel ya wis genten maca, nyetel tape dengarkan Al-Quran. Sing roh artine ya mantuk-mantuk, sing ora roh ya gede-gede. Ya aja handset sing ini lagu tok. Nek kowe istighraqul ibadah ya mesti di rumah kowe. Fa inna fil ibadati mongko sak temene iku tetep ing dalem ibadah. Fa inna fil ibadati mongko sak temene iku tetep ing dalem ibadah syughlan apa perkara kang nungkulaken. Maksudnya apa? Kesibukan yang membuat kita tidak bertemu dengan orang lain. Di syughlan perkara kang nungkulaken ayan mulaqatin nas. Dadi akhirnya apa nek kowe wektu ya dolan nggonku aku bar magrib anu re maca Yasin karo salat Waqiah ngasek ngisa bar ngisa bar salat witir aku terus kon wiridan kon maca la ilaha illallah ping anu re ping 313 lha bar iku ngantuk sesuk garap PR wakih daring guruku tenanan lho. Akhirnya kan kita sudah tersibukkan dengan hal-hal yang positif di rumah sehingga keluar rumahnya terkurangi. Nek ke omah gak lapo-lapo, tengok-tengok, ijo nyekel HP ya kudu metu akhirnya. Calanan, ana cawe itu ya iso ae. Nah, ini yang membuat kita ini kemudian sudah bertemu dengan banyak orang. Kalau bertemu dengan banyak orang, maka hal yang positif dan negatif kita bandingkan. Lebih baik, lebih banyak mana yang kita dapatkan. Ini mesti kowe iso ngaca sendiri. Apakah yang lebih banyak yang positif atau negatif? Nek positif alhamdulillah. Ketemu kancamu terus wifi bersama, garap bersama. Nah, ini kan bagus ini. Neng kira-kira iso apa ora? Nggih saged sak jam, padahal jagong 3 jam, sing 2 jam jagong apa? Iki sing menjadi PR bagi diri kita sendiri. Itu nomor 1. Wa innal istinasa lan sak temene. Wa innal istinasa lan sak temene ambreh ayem binasi kelawan manusa min alamatil iflasi iku setengah saking pira-pira alamate bangkrut. Ya bangkrut fil ibadah. Iki nek ndok cermati ya, itu ya gampangane ya akhirnya ibadah kita itu menjadi berkurang. Kenapa kok begitu? Karena kita merasa nyaman bertemu dengan banyak orang, merasa nyaman jagong dengan banyak orang. Akhirnya apa? Kita menjadi orang sing ikhlas. Bangkrut nek cara fikih itu kan kala maluhu. Wong sing sithik barange. Wong bangkrut to piye? Nah ini bukan bangkrut untuk urusan akhirat. Kenapa? Nah di antara ciri-ciri orang yang bangkrut dengan ibadahnya adalah orang yang istighnas, orang yang merasa nyaman ketika berkumpul dengan teman-temannya. Lu ayem mau Pak? Ya. Ini yang dibicarakan bukan ayem, tapi apa yang kamu dapatkan dengan kumpul-kumpul temanmu. Temannya tadi positif atau negatif? Ada banyak kebaikan enggak di situ? Kalau banyak kebaikan misalkan ketemu dokne majlisul ilmi, ndongakno, ngaji, zikir bareng misalkan. Enggak ada masalah kalau seperti itu. Tapi kalau hanya sekedar tadi kongko-kongko, ya kalau terus-menerus ya mau bicara apa ini? Kita mau bicarakan apa?
Kalau tidak ada, nah caranya piye? Kita istighal bil ibadah. Nek sampean ndak mau istighal bil ibadah wa ta'allum. Ya tinggu ibadah ya tinggu sinau. Nah, kalau kita di pondok ini sekarang kita tidak keluar. Nah, berarti kita iso tafarrud uzlah, Pak. Ya belum tentu. Caranya tadi ya kita kalau jagong tapi kita banyak ibadah, banyak belajar, sholat witir. Kita sholat witir apa orang ndok pondok wis 3 sasi. Sholat witir setiap hari ya. Kalau tidak bisa setiap hari 2 hari sekali atau seminggu 7 kali. Ya kan? Nah orang ya seminggu 8 kali tambah 1. Nah terus kowe ndok pondok yan-yane duha ora tau, witir ora tau ya cara aku nak undzubillah. Gawe duha kaya cah wedok, duha bareng-bareng. Witir engko bareng-bareng atau engko tengah wengi. Witir yang baik ya kalau waktu sahar menjelang subuh. Nek menjelang subuh ku digugah lagi ngene, subuh meh engko sik. Nek subuh tangi ya wis hilang witire. Karena jadikan akhir malammu dengan mengerjakan sholat witir. Ya, itu menjelang subuh itu jam 4:04, jam 4:10, jam 4:20, nanti 4:30 kurang sedikit sudah subuh. Ini misalkan begitu. Nah itu tidak apa-apa. Yang penting apa? Walaupun kita tidak keluar, tapi kita di pondok ini kumpul dengan banyak teman, maka kita harus memahami konsep ini sehingga kita tidak banyak jagong di pondok. Wa idza ra'aita fa idza ra'aita mongko ing dalem nalikane weruh sira nafsaka ing awak dhewe sira weruh tata tollau iki sohal iso fi mahalli nasbin maf'ulu ra'a. Tata tollau iku ora ya. Faida ra'aita nafsaka tata tollau hale utawa fi mahalli nasbin tok ya. Tatallau merdi-merdi ningali sira ila mulaqatin nasi maring tetemu manusa wa kalamihim lan nggunemi manusa min ghairi hajatin saking tanpa hajat wa daruratin lan tanpa darurat. Maksudnya begini, ketika kamu melihat dirimu, tata tolak apa? Mencoba untuk datang, karena melihat itu kan datang bertemu dengan banyak temanmu dan jagong. Ketika di dalam hati, di dalam nafsumu ini sudah ada usaha untuk ketemu dengan teman-temanmu, untuk jagong-jagong dengan temanmu, iki piye? Nek ana ngene iki. Jadi faida ra'aita nafsaka tatatollau. Jika memang kita ini dalam diri kita sudah ada indikasi keinginan untuk ketemu mereka, jagong-jagong dengan mereka tanpa ada hajat ataupun darurat, ya fa'lam mongko becik weruh sira. Fa'lam mongko becik weruh sira anna dzalika sak temene ika tatalluk anna dalika sak temene ika tatalluk iku fudulun iku perkara kang ora ana faedahe. Fudulun iku perkara kang ora ana faedahe. Cara wong fudulun iku perkara kang leluwean. Leluwean iku ya ora ana faedahe. Sakahu kang gelemake hu ing fudulun
al faragu apa nganggur. Wal batoru lan bator lan bungah lacut. Bungah lacut itu apa ya? Wong nek bahasa sing Arab sing gampang bator itu kufur nikmat. Dadi cara wong bungahe keterlaluan, cara wong syukuran misalkan, syukurannya sampai melakukan maksiat, ini bator. Maksudnya apa? Nek kalau kita ini sudah melihat indikasi ono alarm dalam diri kita kepengen icul, ketemu dengan teman-teman dan jagong dengan teman-teman, ketahuilah bahwa ini adalah sesuatu yang tidak, tanpa ada hajat tadi ya, ini adalah sesuatu yang tidak berfaedah, yang menjadikan kita farok, yang menjadikan kita nganggur dari ibadah. Farok ay anil ibadah, dan akan menjadikan kufrun nikmah atau al-bator tadi. Maksudnya begini, kita ini ketemu ke teman-teman, kepengen ketemu teman-teman, pengen jagung-jagung, pengen hure-hure, terus akhirnya kita turuti. Apa yang terjadi di situ? Satu, kita menjadi farigun anil ibadah. Kita menjadi orang yang kosong dari ibadah. Karena waktu sing mestine sedanggung ibadah itu tersia-siakan. Mulane tadi ada min ghairi hajatin wa min ghairi daruratin. Nek ana hajat gak apa-apa, di situ ada diskusi keilmuan, diskusi membahas pelajaran, udah ada masalah ini. Ini kan nek ora ono, berarti kita tidak punya sesuatu yang positif. Yang kedua, akhirnya kita ini ya mau banyak melakukan tindakan-tindakan sing bertentangan dengan agama. Misalkan sampai ora sholat, ngguyune huhaha buanter kang ora dosa. Sholat din di misah-misah, rasan-rasan. Nah ini akhirnya itu. Jadi badan kita yang sehat kita jadikan untuk melakukan maksiat, itu namanya bator. Ini kan sudah kita rasakan dan mesti akan kita alami. Nek kita keluar rumah ketemu dengan banyak fan atau banyak teman-teman kita dan bi ghairi hajatin wala daruratin. Allah. La ilaha. Wakot ahsan, walakot ahsana. Lan yektine temen-temen dadi bagus man sapa wong. Kala kang ngendika sapa man fi hadal makna ing dalem iki makna. Innal faraga sak temene nganggur anil ibadah ila salamika ila kalamika apa salamika sal ila salamika
wa fi nuskhatin ila kalamika. Maring salam sira qada iku anut apa faraq ni ing ingsun. Wala rubbama amila lan yektine terkadang lakoni al fudula ing perkara kang ora ana faedahe. Al farigu sapa wong kang nganggur saking ibadah. Al farigu sapa wong kang nganggur anil ibadah. Maksudnya sesuai karo keterangan tadi, ketika kita nganggur anil ibadah, maka yang terjadi tadi kita bisa melakukan tindakan-tindakan sing bersifat fuduli, sifatnya tindakan-tindakan yang tidak berguna. Nek tidak berguna tok mungkin agak mending, tapi tidak bergunanya iso menjurus kepada hukum yang diharamkan. Nah, ini sing menurut kita sendiri ini agak atau harus diperhitungkan. Saiki kita kembali kepada diri kita sendiri. Jadi aja ora usah ngerti wong. Selama itu tidak merugikan kita, selama itu tidak merugikan pondok, selama itu tidak mengganggu orang lain, yaitu urusane. Neng dadi pengurus ya kudu ngilakno aja mlek wong-wong ijo jagong. Cah cilik jagong bojo yo bayu. Ndang turu, iki baik aja ngene. Alah orang ngurus iku raku, iku ya namanya orang yang tidak peduli dengan lingkungan. Dikandani nek wis dikandani ra ngandel ya wis. Mulai jam 1, jam 2. Nek jam 1, jam 2 ndak gone kulon omah. Kalau nunggu di bangunan ngono. Topo nek ana keris tiba kan. Lumayan. Ya. Jadi istilahnya kita ini merenungi terutama sampean yang sudah besar-besar. No, wong saiki nek ndek balekno awake dhewe apa toh yang kita cari dalam kehidupan ini? Kaya, takokno orang yang kaya. Kaya itu ya seperti itu saja. Dia susah, mesti susah. Fakir, wah enggak Pak, saya sudah terlalu lama menjadi orang fakir. Tapi kan kamu biasa, biasa mawon, ya jalani. Wong kamu sudah yakin roda pasti berputar. Yang penting apa? Hidup yang akan saya jalani itu betul-betul sudah sesuai dengan syariat Islam. Nah itu yang kita bangun. Nah, syariat Islam itu kan harus kita pelajari, tidak mungkin tiba-tiba tahu. Nek gelem takok tidak apa-apa, nek ora. Ya, apalagi kondisi kita harus menyeimbangkan antara fikih dan tasawuf. Menyeimbangkan antara ngilmu syariat kalau ngilmu hati. Jajalah kalau kita tahu sehari ini ya, kita paham hukum tapi kita melanggar. Apa yang ada dalam benak kita? Alah dosa sithik, alah aku ijeh nom, ndak ketermat ya, ndak anu. Makanya orang itu akan terkena sesuatu ya nek wis terjadi. Rumah sekolah anu. Itu butahe kita ngaji. Jadi istilahnya farig anil ibadah, nganggur teko ibadah, itulah yang menjadikan kita ini melakukan tindakan yang tidak berguna. Kamu iso bayangno ketika kamu dari rumah ke sini bawa HP. Nek misalkan langsung tit orang tuh HP, menawa kok berat. Oh delalah ana Covid kamu beruntung. Iso sinau cekelan HP. Ning dari orang yang sinau sekian pakai HP, kok ditakoki ana sing jujur apa ngapusi kabeh? Kowe pelajaran tok apa nyambi? Ya, nek iso pelajaran tok sing liyane ora, itu hebat. Dan saya yakin banyak yang ora suudon lah yakin. Soalnya mau. Nah, aku ape liwat handset dicopot. Lha iki nek ndungokno pelajaran kok lapo kok dicopot. Iki contohnya iki mesti nyambi-nyambi. Tek lanang tek wedok. Ya. Nah, itu kan menunjukkan apa? Terus sekarang kemudian ketika
peraturan sudah mulai berjalan dengan baik, akhirnya HP harus ditumpuk. Mungkin ya bengi ketap-ketip, wah biasanya kelonan HP sedina, rong dina, telung dina, kan bar ya selesai, keturu ya turu ae. Nah ini kadang-kadang yang perlu kita coba di dalam diri kita sendiri. Nyatane kamu mampu kan? Mampu. Wah, HP dijipuk awan terus kowe awan ya ora apa-apa. Nek ketoke kudu rasane ora di penggawean harus ngusungi waktu. Oh, gampang ae. Apa nutuki wesi, apa lari secepat-cepatnya, apa karambol nek ora sekak iku pelampiasan. Mau sekak ya ora tau menang. Nah, ini nyatane kamu mampu melepaskan diri dari HP. Ya, walaupun asalnya terpaksa. Nah, kita juga sama. Bismillah niat ingsun aku ora metu teko omah. Sapa ora? Nah, iku coba. Nek cara ndokne pondok wis ah, wae jagong bengi tak kurangi. Kecuali rapat. Kecuali kita berbicara yang penting. Malam Jumat kalau jagong malam Jumat. Ya, jagong ndokne tengah latar misalkan. Ya, cah wedok ndok gone ngarep BLK nek menawa acene tiba atau pete tiba enak neh sambil melihat bunga-bunga. Bayangno nek iku nggawa HP kowe. Oh, video callan karo tanggane pakane kancane. Aku di taman bunga aku ngene foto. Dan seterusnya. Nah, di sini kalau kita kemudian kalkulasi dawuh Imam Ghazali kalau sampean masih ingat di Bidayatul Hidayah 24 jam yang 8 jam setiap hari kita buat tidur. Iki nek turu ya. Wes sampai turu itu. Ya, tidur 8 jam. Berarti sepertiga hari kita buat tidur. Sekarang umurmu 18 tahun. Tadi kan satu hari kamu buat tidur sepertiga. Nek 18 tahun berarti sepertiganya kamu buat tidur berapa tahun? 6 tahun. 6 tahun ndok gue batang ae nek cara Habib. Iku durung iki wektumu 6 tahun terbuang untuk tidur. Durung jagonge, durung dolane. Iku nek ndok kalkulasi sinhaune ping pira? Nah, iku lho rugine kita. Nek wis 60 tahun berarti 20 tahun ndok ge turu tok. Isih lumayan ora maksiat gitu loh. Dadi wong dikeki turu akeh ya apike, ora kakean maksiat walaupun ibadahe kurang. Tapi nek wis turu 6 mbek sithik tapi ndok gawe jagong melek jam 1 jam 2 tapi rasan-rasan blok kok ya nggo heman. Ya. Nek kira-kira kok kowe ndok omah lu aku yakin meneh ana wifi-ne. Turu ya karo handset karo ndelok saanane pokoke. Nek ketemunan saru terusno nek ora ya ganti. Bareng ono pakane dileh. Ya, hancur kan kita, hancur karena perbuatan kita sendiri dengan dalil uzlah wong ndok jero kamar terus. Dan uzlahe nyekeli apa? Akhirnya uzlah dalam kehancuran kok. Nah, maka anak-anak kudu memahami fenomena sekarang ini sehingga sampeyan iki dadi santri sing betul-betul terselamatkan. Ya, iku sing iso ngatur awake dhewe. Nek ana kancane sing durung ya kancane diomongi alon-alon. Aja disentak. Ya, kowe bayi wae. Kayak anak misalnya nek ngamuk kan kaya sapi gede dhuwur wirang. Ya aja ana. Ya dikandani, nang, kowe kan cahanya nang. Kedhe mbak yo. Jadi pendek aku senang ya, Kang Ana mireng-mireng kok ya macam. Misalkan ireng lho, misalkan mungkin contoh. Jadi pendekatane jagong wengi-wengi ke cah cilik turu sehat wayah ngene, nek penyakitan abot ya berobat ning puskesmas yo medeni ning rumah sakit yo. Yo Kang, siap. Oh, ngono kan rasane aman. Nek turu cek jagong ae, tak melu tak tengahi yo. Jo jagong ae. Ning Mbak Yu ndek omah. Oh. Iki jedane mencari kesempitan dalam kesempatan nek ya. Ya iki perjuangan anak-anak sing wis iso mandiri dengan kehidupannya
menolong anak-anak atau teman-teman yang durung iso. Kadang-kadang gede orang denger gedene, cilik orang denger cilik. Nah cilik ora apa-apa, gede orang denger gedene. Ya, sementara umur terus mengurangi kehidupan kita. Fa anta mongko utawi sira iku ida anafta. Bener ya? Nafta bener. Iku ing dalem nalikane hasil sira al ibadata ing ibadah bihaqqiha kelawan hae ibadah. Nek kamu betul-betul ibadah temenanan, ibadah tenanan ya, sampai memenuhi hak-hak ibadah cara wong ngene sing paling gampang. Kowe maca Quran, ngono iku ya roh maknane Quran. Paling ora kabeh lah sithik-sithik. Kowe salat ya, salat Allahu Akbar, kowe roh maknane Allah. Bismillahirrahmanirrahim, kowe roh maknane. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Kalau ini kamu lakukan terus sami Allahu liman hamidah, wa isra artinya subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal a'la, kowe apa yang kamu pikirkan selain tadabbur, angan-angan maknane bacaan sholat. Nah, ini berarti ibadah setingkat kita sudah kita penuhi hak-hak ibadah. Nah ini kita penuhi wajatta. Endi mau? Wajatta mongko nemu sira halawatal ibadati ing manise halawatal munajati ing manise munajat maring Allah. Munajat itu maknanya apa? Matur alon-alon kali Allah. Nah, ini buktikan. Bacaan sholat kan kayak sebagian iso. Kowe engko bengi sholat pasca waktu sahar jam 2 tengah 3 kowe nglir terus kowe sholat Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim sambil membayangkan arti-arti dari bacaan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Terus sampai kue salam. Nikmat sekali. Ya, terus istighfar astagfirullahaladzim. Terus donga. Mantap sekali. Karena memang kita sudah merasa memenuhi hak-hak ibadah kita. Ya itu jajal. Dan itu harus kita usahakan. Ya. Itu kita usahakan. Wah arti global kok. Pokoknya iki aku madhep. Nek ijeh wangi lho Pak, aku salat iku piye Pak wis tak atekno ya wangi lho wis ah. Pokoke iki Allahu Akbar, aku iki madhep ngibadah Gusti Allah. Sami Allah aku madhep Gusti Allah. Allahu Akbar aku madhep Gusti Allah. Pikirane wis pokoke ibadah karo Allah. Wis apik itu. Nek ora ngono, ya seperti kita Allahu Akbar. Iki bar ngisak bal-balan iki. Sami Allah liman hamidah. Apa anggere seseorang ngirim duit boyong ae aku. Dadi pikirane tekan dindi, padahal lagi takbir, usolli sampean fardhu beduki. Wah, saya temenanan. Allah saya Allah. Ora Allah gak Allah saya. Tapi pikirane terus bar. Amin duh, kok wis amin. Ya, saking lanyae kita sholat itu kan saya mocoe lali deh. Kita ini wis moco. Nah ini yang perlu pelan-pelan kita rubah. Nah, jadi apa? Kehidupan di pondok itu akan terasa lebih nyaman. Ya urip iku yo ngene iki yo abot karena tinggu ngibadah. Tapi suwe-suwe menjadi ringan karena nafsune bisa kita kalahkan. Jadi akhirnya enak munajat karo Allah. Munajat tadi ya matur alon-alon. Nek kowe wis iso menemukan halawatal munajah ya fastanasta mongko oleh ayem sira mongko numpreh ayem sira bi kitabillahi kelawan kitabe Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya apa? Kita merasa ayem maca Quran. Alif lam mim wallahu a'lam. Kan kepenak.
Dzalikal kitabu la raiba fih hudal lil muttaqin. Baleni nek hudal lil muttaqin. Al-Qur'an itu petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Berarti aku nek merasa belum menemukan petunjuk, aku ya orang yang bertakwa. Nah, itu akhirnya ya melane orang-orang yang tahu. Kalau kita dengarkan Hudzaifah, Sudes, bacaannya api-api karena tahu isinya Al-Qur'an, kadang-kadang beliau ini memocok karo nangis. Kenapa? Karena merasakan isinya Al-Qur'an. Bab seksa nangis, nek bab ganjaran mlebu swarga bacaannya cepat. Tapi nek wis tekan nggon siksa, inna adzabi lasyadid. Sesungguhnya siksaku sangat pedih. Baleni, inna adzabi lasyadid. Inna adzabi lasyadid. Iso nangis deh. Ya Allah, kaya apa awakku wis cungkring. Maksiatku akeh. Ibu neraka plung kocar kacir. Kaya apa lah. Ini akhirnya dia merasakan. Iki mau sing apa fastanasta bi kitabillahi wastagalta lan sibuk sira lan ketungkul sira atau sibuk sira mestine sibuk bil ibadah anil khalqi ketungkul anil khalqi ninggal saking makhluk. Akhirnya apa? Kowe ora sempat banyak jagong. Karena apa? Karena waktu kita sudah kita habiskan untuk melakukan nek moh. Nah, kalau dihabiskan ibadah ya repot Pak. Wes bahasanya diganti. Karena waktu kita habiskan untuk melakukan hal-hal yang sifatnya positif. Nah, itu lebih enak ya. Kayak ibadah ya luwih apik. Nah, kan orang kuat sinau itu kan ibadah. Memberitahu pada orang lain jagongan digawe jagongan sing kira-kira manfaati, memberikan informasi yang baik, memberikan informasi yang positif. Jadi ini yang menjadi taruhan kita sing abot ya iku. Nah, kita harus terus berusaha melakukan hal-hal yang positif dan kalau bisa berguna bagi orang lain. Wastauhasta lan ampreh gersah sira min suhbatihim saking kekancan khalqi wa kalamihim lan gunemane khalqi. Akhirnya apa? Nek pada puncaknya kita akan merasa apa? Tidak nyaman jagong suwi-suwi itu. Tidak nyaman jagong dengan orang-orang yang tidak memberikan manfaat bagi kita. Yo rono karena memang ini undangan, ya sudah kono. Jagong ala kadaris dulu terus pulang. Nek ora, yes apa mulai gak wani yang buka HP. Delok sesuatu yang bermanfaat. Jajan oleh ruang belajar, tak delok oleh hukum-hukum Islam, tak delok ceramai sapa misalkan. Jadi ada hal yang bisa dilakukan. Iki nek kita betul-betul ini teori. Aku ya mencoba, sampean ya mencoba. Ora kok aku iso nglakoni. Kita sama-sama mencoba. Wa fil khabari sumakala wa fil khabari anna Musa alaihi salam kana idza raja'a anil munajati yastaghishu minan nas.